Nah, sebelum mutu ini pasti rekam nih. Sané madué sedek. Sambat adan DB Bapa Sira Jawastan nggih. Sambat adanipuné jagi iring titiang ka balé sedek nggih. Sambat nggih. Mangkin jagi Guru Déwa Nirwana Wirya. Jaga pacang kasama titiang, awit saking Sama aja, oh, ini kan. Tes. Pengayah griya, pengayahan agung durus ka baliska dumun. Tedunan dumun kawangian dué ring griya lan ring puri, ring jero. Keluarga Madé Rupa. Kayak Paman Geri. Keluarga. Justru lebih gampang ambil yang di got. Lagi, Pak De? Lagi, lagi. Lagi, Pak. Ya, tadi pada sudah makan beras. Minum juga. Mau telur bebek. Di sini belum. Campur ngampur tiup. Tiup, campur tiup. Wih, tiup kan. Kita dorong semua. prasida pacang ngiring titiang momen malih jebos. Lanturang titiang, Ni Madé. Dira. Titiang nunas ke sisi kelod mangda kicen pamargi puniki. Titiang lantur titiang nomor 10 Ni Komang Desi Lupitasari. Dira. Nomor sané wénten, sané dados madué nomor. Nomor 12, Ni Wayan Sar.